Tinan-tinan família boot sarani katóliku iha mundu rai-klaran, inklui Timor-Leste, festeja Natál ho halo prezépiu iha uma no bairru sira, harii árvore Natál hale'u ho iluminizasaun, no toka múzika Natál. Ba tirak ne'e hotu atu hanoin hikas Jesus Kristu nia moris iha Belém, ne'ebé lori naroman mai mundu, hodi hametin fiar sarani sira-nian ba Aman Maromak. Festa Natál hanesan mós festa família nian. Nune'e aproveita mós momentu ida-ne'e hodi halo reflesaun no avaliasaun ba ida-idak nia moris nu'udar ema sarani katóliku. Hadi'a an no kria pás iha família, sosiedade no nasaun. Iha inísiu fulan Dezembru, Papa Francisco asina karta apostólika Admirabile Signum kona-ba signifikadu no valór prezépiu, iha ne'ebé nia husu sarani sira tenke monta prezépiu Natál iha uma, eskola, servisu fatin, ospitál, estabelesimentu prizionais, inklui fatin públiku sira, tanba prezépiu hanesan evanjellu ida ne'ebé moris, hodi fó hanoin mai ita katak Jesus mai iha ita-nia vida konkreta no moris hamutuk ho ita iha mundu. Maibé iha Timor-Leste, igreja bandu halo prezépiu iha fatin públiku. Tanba sarani sira, liuliu joven, uza sala fatin prezépiu hodi hemu lanu, toba iha laran, loke múzika ho lian boot, no dansa, ikus mai hamosu konflitu entre joven sira. Klarifikasaun. Ida-ne'e la'ós de'it katak igreja la bandu ida. Igreja servisu hamutuk ho polísia, ita-nia seguransa, hakarak fó hanoin ba sarani sira, liuliu foin-sa'e sira, atu la halo prezépiu iha fatin públiku. Hanesan iha estrada, iha estrada públiku ninian, ka iha fatin públiku sira-nian. Maibé iha komunidade nia leet, iha fatin hirak ne'ebé, kuandu igreja la bandu atu halo prezépiu halo iha igreja oin, kapela oin, komunidade nia leet, i família, prezépiu loloos tenke halo iha família, iha família nia, iha uma ida-idak nia, uma ida-idak tenke nia prezépiu iha nia uma laran. Atu nune'e tempu Natál hanesan ita-nia Amu Papa foin daudaun hakerek surat furak ida kona-ba nia fó surat ida ho títulu Admirabile Signum, ko'alia kona-ba folin prezépiu no signifikadu prezépiu, prezépiu loos mak ida ne'ebé. Dalam la'ós, ita-nia dalam, agora ita haree iha Dili laran, ita la prezépiu, ita árvore Natál nakonu iha Dili laran. Nah, ita, dalam ita haluha tiha katak, nah, árvore Natál dalam labele lori ita atu reflete didi'ak kona-ba signifikadu loos Natál nian. Tan ida-ne'e mak ita brinda liatan, Uma Kreda la'ós dehan katak bandu labele halo prezépiu. Não. Uma Kreda servisu hamutuk ho ita-nia autoridade seguransa ninian, fó hanoin ba ita-nia sarani tomak atu halo prezépiu iha fatin sira ne'ebé privadu. Liuliu iha komunidade nia leet, iha parókia nia, igreja oin, iha fatin hirak ne'ebé la perturba movimentu ema barak públiku ninian. Entaun bandu atu halo estrada lubun atu nune'e bele ngganan hanesan ne'e, maibé iha naran katak halo iha fatin hirak ne'ebé atu la perturba movimentu públiku. Ida-ne'e mak fó hanoin. Maibé iha família, iha komunidade nia leet, ne'e sarani sira tenke halo duni prezépiu atu nune'e bele sira ajuda selebra di'ak sira-nia loron Natál. Enkuantu Papa Francisco husu ba sarani sira atu labele haree ba fallansu igreja nian hodi hadook an husi Maromak. Papa Francisco hato'o apelu ne'e durante prezide misa Natál iha Vatikanu no lori katóliku romanu mundiál bilhaun ida resin hodi halo reflesaun iha selebrasaun kalan Natál. Durante selebrasaun misa iha véspera Natál ne'e, Papa Francisco hateten, Jesus mak prezente boot liu iha istória, no mós dezafia simplisidade hodi hala'o di'ak ba malu, hadomi igreja no serbí ema seluk. Natale ci ricorda che Dio continua ad amare ogni uomo, anche il peggiore. Natál fó lembra mai ita katak Maromak kontinua hadomi ita hotu, maske hahalok ne'ebé piór liu husi ita. Mai ha'u, ba imi, mai ita ida-idak, nia hateten, ha'u hadomi imi hotu, no ha'u sempre hadomi imi hotu. Tanba imi hotu mak valór liu iha ha'u-nia moris. Iha Maromak nia oin, Maromak la hadomi imi. Bainhira imi hanoin no halo ka hatudu hahalok ne'ebé loos, Maromak hadomi puru no simplesmente. Maromak nia domin mak inkondisionál, no ida-ne'e la depende ba imi. Imi bele iha ideia ne'ebé sala, dala ruma imi iha problema ne'ebé barak, maibé Maromak kontinua hadomi imi. Dala barak ita hanoin katak Maromak ne'e di'ak. Bainhira ita di'ak kastigu ida, bainhira ita sala, maibé ida-ne'e la'ós maneira Maromak nian. Dio è buono se noi siamo buoni e che ci castiga se noi siamo cattivi. Non è così. Amu Pároku Santo António Motael haklaken, Natál tinan ida-ne'e, Timor-Leste selebra iha situasaun polítika ida ne'ebé la estavel, maibé la sees husi Maromak nia matan. Loos duni, Jesus moris ho maneira simples, atu ita ema fasil besik ba Nia. Nia lakohi hatudu an hanesan liurai iha tronu aas bá, nune'e ema simples labele besik Nia. Maibé Maromak buat hotu nia Na'i. Nia halo buat hotu hosi buat ne'ebé mamuk. Nia la hili dalan hodi hatudu nia kbiit, maibé hola dalan simples, atu hahú hosi sira ne'ebé simples, to'o sira ne'ebé moris ho luxu, bele besik ba nia an. Maluk sira, iha kalan ida-ne'e, ita ida-idak bele reflete ita ida-idak nia moris, tuir ita-nia kondisaun no situasaun. Situasaun em jerál, ita kreda Timor nian, ita ida-idak hatene. Ita-nia polítika ne'ebé la estavel, hirak ne'e hotu la sees husi Maromak nia matan. Hirak ne'e hotu ita lori, no lori ita bá tama iha Natál, hodi simu Jesus, Liurai dame nian, ne'ebé mai iha ita-nia leet. Jesus mai ona, Nia konvida ita atu bá besik Nia. Nia moris ona. Nia hakarak hasoru ita ida-idak ho ita-nia kondisaun no ita-nia situasaun rasik. Nia la husu buat seluk hosi ita. Nia iha buat hotu ona. Buat sá mak ha'u hakarak fó ba Nia iha kalan ida-ne'e, ho ha'u-nia kondisaun no situasaun hanesan ne'e? Mezmu igreja bandu halo prezépiu iha estrada públiku, maibé igreja la bandu sarani sira halo prezépiu iha bairru sira. Relasiona ho ida-ne'e, joven aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, Armando Soares hateten, prezépiu ne'ebé sira halo iha sira-nia bairru ne'e mai ho inisiativa inan-aman no juventude. Prezépiu ida-ne'e, ne'e ami husi joven iha ne'e, no mós suporta husi komunidade iha ne'e, hanesan be sira sumbang hotu osan mak be ami halo prezépiu ida-ne'e. Ami halo ida-ne'e tanba be iha tinan-tinan, ami iha bairru ida-ne'e nunka halo asaun ruma iha ne'e, ne'e mak ami hakarak ami-nia be prezépiu ida-ne'e ami halo beibeik iha ne'e. Agora daudaun ita hatene ona tanba be estrada mós bandu, entaun ami só mai kalan tuur iha ne'e de'it, no mós buat hanesan be toka mós ami la halo ne'e, tanba ita-nia be polísia sira fó hatene ba be igreja dehan be labele halo prezépiu be tuur iha ne'e nonook, ne'e mak ami, ami halo ida-ne'e, ne'e signifika hametin amizade ami entre ami bairru ida-ne'e, no mós kualkér bairru sira ne'ebé mak mai iha ne'e, ami kontribui hanesan be ami simu nafatin sira. Ida-ne'e ami juventude inisiativa rasik, ami hakarak halo prezépiu ida-ne'e. Maibé ami haree akompaña husi estadu la tolera dehan be lalika halo prezépiu iha bairru, no mós fó karta ba igreja. Maibé ida-ne'e ami joven nia hakarak. Tanba tinan-tinan sempre nu'udar ita kristaun katóliku, nia selebra ba Meninu Jesus nia loron sempre. Ida-ne'e mak ami sempre selebra hela de'it. Mas ida-ne'e ami halo ida-ne'e, ami joven nia inisiativa rasik, ou ami joven nia hamutuk, i depois mós ami sempre fó, husu ba inan-aman sira sempre fó ajuda. Suporta ami, ida-ne'e mak ami halo, mas ami halo buat ne'e, ami sempre tuur hamutuk. Ba tinan ida-ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, apela ba sarani hotu atu selebra Natál ho tinan foun la ho violénsia no ódiu, maibé harii pás no armonia iha família no sosiedade, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian, ne'ebé la'o daudaun hela. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.